Haimena je tingchu mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai chitkeu zi 23 tingkum kum 2024, keu mai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. North East Assam State Dima Hasao District Maibang ge ndamai lut ge kakeleube pat de lei, zai chige kakeleube patbe ze tingmui nchat 11 aigumbe hi ge Maibang ge bamme kau ki ge ze pe ki kemui ki gate ze penui pi ne nsui nsia lu ze pelungme gut de lei ze kacheu de lei. Zai pelung gutbe luage chige mina hangchumme kau lei ze sa zai mina hangna zane gate helame bam di zai mina hangkatpeu ne chibe pe ki kelungme gut de lei ze kacheu de lei. Zai gut lu ze pe ki ze kusa gaibe luage tingmui nchat 11 changbe tibe ziegene pe kidungme ze hela pat ra hangge du pa hingbi ze bam kane leuse du pepeu ze pe ki kemui ki riâ kachang bane pat de lei ze kacheu de lei. Zai chibe pa kemui ki lat kai lube luage pechu ze hela pat ra hangge ku de lei ze sa kane leuse du pa ne hela pat makpui dadege kakedung de lei ze kacheu de lei. Zai chipaupeu ba ge ze heki poine ze bam kau lei ze cheu ze chibe ki poine ze chige pe ki ge bamme peu ne sun di de lei ze sa lei. Mau mak ge tew ze pe peireige attack tew ra hingbe ziegene zai chuna chibe ki baume ne Maibang Police Station ge ze FIR ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane mai kat mak ka mai kat pe peireige du attack tew ra hangge hingbe ziegene pa ne police thana ge FIR kai gai de lei ze cheu kane leuse du chuna rei kachangbe policeme ne mâ du action singbe lu gai mak re lei ze sa lei. Zai chige pe ki kelung ge gut lu kakedungbe peu zi ze Objoy Tausen kau lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Somkor constituencyme lei ze cheu ze pe peireige penui ra ta ra hangge nnum gaibe zane naikum tingkum kum 2024 kum ge North Cachar Hills Autonomous Council gu election bambe ting ge ze pa ne taiwang nruibe be ziegene pechu ze pera ta ze pe peireige tew keleu ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze nang lo nung dezaine alia alia bam ro robe ze i mak lei ze rang gai de lei ze du sa lei. Zai aigumbe patbe ze lokat ru ne mak lei ze kacheu de lei. Zai mina hangkatpeu ne sa ze tingtie gene du zai keu kat zai keu kat sone du ibe gene aigumbe chige penui peireige tew keleu lu lei ze kacheu de lei. Tingmui dezaine heki mpum peireige tingchu kang kedibe ramme mau mak ge tew ze ziemmena ze tuâ mau gai dezaine ziemmename za tuâ nsia duibe riâ kau tingchu kedibe zai hezau bottle ramme, beer bottle ramme ne heki mpum peirei pai pai de lei ze sa lei. Kane leuse du penui helame pat ru kia ra hangge du kia chi lak ze penui tingmui mesum peri higumbe chang di ne aigumbe keleu lube ziegene hela pat dezaine penui peireige du penui ba hua ze kai ze kai ntew ra hingbe ziegene penui â ne mâ du rang mak ta di de lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe kakeleube ze pe keu ting peireige keleu ai ze pe kakge sau ai lu ze chunage aigumbe tew keleu kakedai de lei ze sa lei. Congress Party leader Rahul Gandhi Himachal Pradesh ge ngkeu chang gai de lei ze cheu zai chige apangkeube luage Sonia Gandhi benai Priyanka Gandhi zane ngkeu ntuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Rahul Gandhi ne SC ST benai a Sikh melam ge controversial comment tew gaibe pe ziegene Rahul Gandhi du FIR tew gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chuna ting ge Zeme mâ ngka ze anui hezieme ka gene minute 14, 15, 16 riâ kechangbe Zeme mâ ngka ze anui haimena hangge pungwang gai ze ndu lia gai gai de lei. Zai ningnui haimena pehî peipat lu ze minute 14, 15, 16 riâ kechangbe Zeme mâ ngka ze ngking king mei nung ne ngking mak mei kacheube ze du comment section ge comment tew gai ra hangge haimena ze nggia ze kiam gai ze lamui lei. Pelam zane aigumbe ti Zeme mâ ngka collection tew lu ze sa ra zai kau kumi pehî misongga ze kanangbe ziegene i hereu ze haimena hangge tew gai ze bam leuse du ngkingme ngking mak zai pime pi mak dezai nane peruanggabe ge tat kai ta gu da ningnui ngking mei ngking mak mei kacheube ze comment section ge comment tew gai ra hangge paudime ze kiam gai ze lamui lei. Zerodha ne pe gu usersme ramme du ze nting ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Chunage WhatsApp group benai a Telegram group ramme gene fraud kekiebe, mina kekieme peireige fraud tewbe ramme bam bambe ziegene nting ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane aigumbe WhatsApp group benai a Telegram group ramme ge ze stock market lam ge ze mina kekieme gu kechak rangkâng chu dui tat ti tibe ziegene Zerodhame ne usersme du ze nting ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Namai keu hechit keu lui gai lu ze, pa kakedaibe keu keraibe chai kangning ge, Indiaram kedei ge tingtung hi kechibe, tingkai gui ka'nchibe zai tingrui ka'nchibe wang ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Chuna Bay of Bengal sung keleng kedibe ge cyclonic natri low pressure alert ze keda ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe tingtung hi kechibe Indiaram kedei ge du wang ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chitkeu zi 21 mai ge North East ge pebâm kecham kechambe bam ge tingkai gui ka'nchibe zai tingrui ka'nchibe gene misongga ze hemeu ra chi siadibe rasam ramme du seudau de lei. Chibe ziegene ningnui kelo ramme ge du aibe tingtung hi kechibe zai tingkai gui ka'nchibe ze wang mei wang mak mei kachibe comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. North East Manipur State ge zat kena ngki menai Kuki makak ge keleu zai kebuak ze bamme ge chuna Manipur State ge keleu kandibe pat dai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge ze Myanmar gene Kukime mina hang 900 sone du kieme Manipur State me gut de lei ze cheu zai chime bau Kukime mina hang 900 sone du kieme sipaime ramme du ze security advisor ne sa gaibe ge ze penui du ze drone missile attack tew ra hangge du tingtie gene training pei nibe kau ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai Manipur State ge chunage tesibe teiwang ra hangge state gu government runne mak ze centre ge government tei ze bamme zai Union Home Minister Amit Shah nui penui lai kai ze matatew ze bam leu se du Manipur State ge kakeleube kandibe pat dai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze market ning kahereube chibe Myanmar gene Kukime mina hang 900 sone du kieme Manipur State gu tibe ziegene namai keu lungki ge Meiteime kelo zai ngkime kelo kedibe ge ze aibe bau mina hang 900 Kukime bau ze attack tew ra hangge du nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chuna Manipur State ge zat kena kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge OBC ne du sa ze Prime Minister Shri Narendra Modi Manipur State ge peting ketibe gene hezat kena kakge keleu ze kebuak ze bambe ge tesi ra hangge teiwang mak rai nung ne hela country geme ne ning hereu ze zai hela country chuna Russia kedeime menai Ukraine kedeime kakge herei kandibe herei ze bamme du ze tewmi ra hangge kabe ze melung neube zai melung gailakbe de lei ze OBC ne sa de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Manipur State ge tat tibe tingkum kum 2023 gene hezat kena ngki menai Kuki makak ge keleu chu tibe ze chuna rei kechangbe tingkum kum 2024 pe keu keu 9 tat tu di ze kakeleube ze saukeu mak che lamui rei de lei. Zai saukeu makbe runne mak che Prime Minister Shri Narendra Modi Manipur State ge lokat tu tebei ze teiwang gai mak de lei. Chibe ziegene OBC ne peram pedeime hangge ning hereu rai mak che mâ kedabe hangge ning kahereube ze ning daulak de lei ze rang gai de lei ze sa lei. West Bengal, Kolkata RG Kar Medical College ge kakeleube pat pelam ge ze CBI me ne Sandeep Ghosh kacheube peu du nim lu ze CBI me taige bam rabe pehî ze chang di kau de lei. Kane leuse du hechitkeu zi 25 riâ kachangbe pechu ze nim dai ra hangge pehî ze tei ntua gai kakadai de lei ze sa lei. Zai CBI me ne sa ze Sandeep Ghosh kacheube peu du kemat kai dadege mâ misongga ze mekeu ramme kemat pat de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge centre ge government tei ze bamme anaikum tingkum kum 2024 kum ge lu 18 Lok Sabha election bamme ting ge penui ne penui gu teseu leusi manifesto ge ze One Nation One Election hingdie kai ra hangge penui ne penui gu manifesto ge raw gai lube chai sui ze chunage penui lai kai ze mata ze tewtat che lamui de lei. Zai chirmak ze aibe One Nation One Election lam ge ze aibe hingdie peranchibe ze kai gai dezaine Indiaram kedei ge misongga ze kakeleube ze pedau dui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Kamal Haasan kacheube peu na sa ze aibe One Nation One Election hingdie peranchibe Indiaram kedei lui ge kai gai dezaine coronavirus herarit siabe ting ge kakeleube suane du Indiaram kedei ge aibe One Nation One Election hingdie kai gai dezaine kakeleube ze peranchi gu lei ze Kamal Haasan kacheube peu ne sa de lei ze kacheu de lei. Election Commission of India, ECI me bau pa kakedaibe chaikak lungki ge Jharkhand State me penui tat ku lei ze cheu ze Jharkhand State ge election tew rabe lam ge mâ pesau ramme pi gu lei ze sa lei. Teireige mihang i ra benai a sia rabe lam ge nsi tinggeu ze mâ rang kecheu ze bamme WHO me ne sa ze, kedeireige heteu tesak i bakbe ne peting kum sangne crore 60 sone du kieme penui hangge sia sia lei ze kacheu de lei. Zai chibe peting kum sangne crore 60 sone du kie ze penui hang sia ze nra rabe ge ze 4.2 lakhs riagumbe hane penui keringbe ze ngga gai di di de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge WHO gu chief ne rang nchi chiak kai de lei ze cheu zai chirumak che WHO gu chief ne sa ze chibe chaibe ge du 70% mane tingkum kum mengeu chang mak kau henapoine ramme ne penui keringbe ze ngga ga lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene henapoine penui keduibe ting â ne penui tewnei neibe, saknei neibe, mename je hung ze bam leu stu peibe ge ze penui hang i rabe runne peibe ne i lei ze sa lei. Chibe ziegene henapoine je tingkum kum mengeu chang mak kau du â ne mâ heteu sa keda kedau pei se lau ze WHOme ne sa de lei. Mâchi mi lu ze study tewme ne sa ze mpuimi penui pum ro makbe ting, kampungbe ting ge mâ heteu sak nting mak ze tewnei neibe tew, saknei neibe sak, zai chirumak che chini, sugar, mâ kumbe ramme tewkangkiebe ze penui pum hangge sia zai penui hang siabe runne mak ze mebung ge bamme henapoine hangge du sia ku lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che motapa medum dibe ramme ze du mi hangge siabe runne mak ze chibe ze du henapoine hangge sia ku lei ze Journal of Physiology study tewme ne chipat de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu Health Minister JP Nadda ne sa ze, Indiaram kedei ge medical college riakseruk sone du kie ze lat kai da ra hangge governmentme lam gene permission ze peipen chi gai de lei ze cheu zai chirumak che kedeireige Indiaram kedei gene doctor kelangbe country chang ra hangge chunage mata ze tewtat chelamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che JP Nadda ne sa ze medical college hangge tettibe tingkum kum changna ze ngkai ze kechum gene naikum tingkum kum changna ze ngkai ze medai ge mina lak kat ze chang teset ze hai sekui ze hedai ma hangge seat ze bam de lei. Zai naikum tingkum kum changna ze ngkai ze medai gene wangka kedaibe tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu hangge mina lak kat ze chang kereu mengeu ze hai teset ze kereu ze kena ku lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che MBBS ge ze 6.30% ntua gai de lei ze cheu zai JP Nadda ne Indiaram kedei ge Modi 3.0 gu report card pass tew gaibe ge ze MBBS ge ze mina chang sename gu seat ze ntua gai de lei ze cheu zai PG ge ze chang medaime gu seat ze ntua gai de lei ze sa lei. Zai MBBS benai a PG ge penui gu seat ze ntua gai ndibe ziegene Indiaram kedei ge aibe doctorme lam gene leisi ketei ze bamme ramme du ze misongga ze opportunity penui hangge pehî yibe ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Survey tewbe gene chipape loan lu rabe hangge ziemmename ramme hesam ze kai mekeu ze hesam ze kai si lu ze anui gume publicme du ze rang rang lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe ze 63% riagumbe loan lu rabe lam ge sam ze kai pei lu ze rang rang lei ze cheu zai chige ze 27% zane home loan lu rabe ge hesam petâu makbe ramme zai chirumak che hesam tâu mak che information ramme pei mekeu ze pei gai gai lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene anui ziemmena kekieme loan lube ge ze mâ chi tui nrui mak che home ze lu ra hangge chang chang de lei ze survey gene chipat de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe Supreme Court gu YouTube channel ze chunage lat kai dai lu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Penui gu YouTube channel ze tat ze bam da kane leuse du tingkak ge hackersme ramme ne tew'nsia ra ge tewbibe chang dadege sau di ze chunage Supreme Courtme gu YouTube channel ze tat tu dai ze lamui de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge ziemmena kesiabe kau zai penui lungrak che du i mak che Indiaram kedei ge accident kedibe penui mikpi gene ngau gai nei ze chunage Gujarat state ge ze gari tiebe mpui train gu patti ge ze gari tiebe accident tew rabe hangge mâ hegei merua ramme kai gai kedaibe nîmpat kakedai de lei ze sa lei. Zai aigumbe Indiaram kedei ge hezi ringeu ze mengeu lungki ge lo ngkai sone du ki ze nîmpat chang de lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe gari tiebe accident kedibe tew ra hangge chugume ziemmena kesiame ne aigumbe gari tiebe mpui ge ze mâ merua ramme kai kai mei kacheube ze chuna rei kechangbe mi du pampau ze chipat mak re lei ze cheu ze chirumak che aibe lam ge NIAme du keme tat che lamui lei ze kacheu de lei. Air Marshal Amarpreet Singh du ze Air Force gu chief hangge kelang hechi gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa chibe tabam ge tewchu rabe ze hechitkeu zi himreu chang dezai nane pa ne Air Force ge ze nsi gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge keramkeu gene chu ze kepaîkeu lungkak ge crore 8659 crore ze digital payment tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe 8659 crore digital payment tew gaibe ge ze 1669 lakhs crore zane transfer tew ku lei ze kacheu de lei. Meram hangge kachak rangkâng zai chuna Indiaram kedei ge keramkeu gene chu ze kepaîkeu lungkak ge ze 133% sone du kie ze UPI transaction tewbe ge ze ziemmename lungkai ze zai ziemmename transaction tew ze lamui lei ze sa lei. Delhi gu Chief Minister kachibe hangge Atishi du kelang gai lube chang Atishi ne hechitkeu zi 21 mai ge petâ bam tew ntip gaibe ta ze tew gai de lei ze cheu ze keraibe ting Chief Minister tew ze bamme peu Arvind Kejriwal pi dei lu ze pa hingnam ze lu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Atishi du Chief Minister hangge kelang hechi gai dai lube chang cabinet ge du mina hang mengeume zu ze teigut mpam gai de lei ze cheu zai Atishi ne pa ne Chief Minister kachibe pechu kelang gai dai lube chang pe gu railangbe samkie ze Delhi gu Chief Minister hangge keraibe ting Chief Minister tew ze bamme peu Arvind Kejriwal du ze kelang gai dai ra lei ze pa ne sa de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chuna Delhi ge ze ministry kelangbe Atishi ba ge lamui lei ze sa lei. Prime Minister Shri Narendra Modi chitkeu zi 21 gene chitkeu zi 23 namai tingnai mikpui riak kechangbe America kedei ge tebei ze tewtat gai de lei. Zai chige Indiaram kedei benai America kedei kakge misongga ze mâ tâtew ra hangge mâ petâu dibe rasam ramme ze du hekikeu gai de lei ze cheu ze Quad meeting ge du Prime Minister Shri Narendra Modi ngkia chang gai de lei. Zai chirumak ze Joe Biden ki riak kechangbe Prime Minister Shri Narendra Modi ze tat chang gai de lei ze cheu ze Prime Minister Narendra Modi ne chuna America kedei tebei tewtat gaibe du sei gai dezaine lo sekui sing ze tebei ze tewtat chang de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze naikum tingkum kum 2024 kum ge America kedei ge election ze lamui de lei. Zai election bambe ge ze chau gu party kum ne dui gu mi chi mak rei da kane lesu Joe Biden gu party ne dui zai ngam la leu zaine du President hangge Kamala Harris du kelang gai gu za zai opposition party lam ge aliame Donald Trump ze lamui de lei. Zai chibe suage Ukraine kedei gu President Zelensky ze du America kedei ge wangchang gu lei ze sa lei election suage. Mai chitkeu zi 23, tingkum kum 2024 hekeu mai tingchu gu Zeme mangka, Zeme kuâ gene haimena hangge ndu lia gai bane aigene loi gai ra de lei. Ningnui haimena ne naisangne nchâ ze pi gai ze ngking gai bambe be ziegene mesuibe sam ze peichang gai zai baudime ze ketuabe sam ze pei gai de lei.